ei zueiv jienv mbuo nyei. Maaih ziex norm ei kungx zueiv jienv mbuo daaih zueiz ninh mbuo. Naaiv gunv bieqc daaih zueiz jienv oc. Se gorngv maaih lamh go kaeqv fai yiem fatv nyei kaeqv mienh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm, dongh yie mv hiuv nor, tov tengx jienv mbuox oc, weic zuqc mbuo mv oix piatv haaix dauh. Mbuo oix zieqv dongh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix fai daaih nziaauc mbuo nyei mienh muoz. Ok, nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Liuz aeqv, mbuo bieqc daaih nyei ziangh hoc nor, mbuo oix njiec nzingx nyei mbenc hnyouv buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh orqc. Aav dangh mbuo zoux baac leiz-baaix liuz aeqv, mbuo aengx gorngv waac jiu tong mingh duqv, mv baac norm qangx se benx mbuo njiec nzingx mbenc hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo jiez sin daaih duqv buatc mba'hnoi fai mv buatc mba'hnoi, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh yiem nyei, mba'hnoi yaac yiem jienv nyei. Ih ndorm yie mbuo duqv buatc mba'hnoi nyei njang aengx gormx ziex norm gemh dauh, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nyei en, meih nyei fuqv, meih nyei hnamv, meih nyei njang-laangc bun taux yie mbuo caux norm baamh gen corc yiem jienv nyei, meih mv gaengh siou. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix siou njang cuotv norm baamh gen. Taux ziangh hoc Tin-Hungh nyei en zungv oix dingh njiec. Taux yie mbuo buangh Ziouv siemv zuiz nyei hnoi, en zungv oix nzengc, oix jomc wuov norm hnoi. Laengz zingh haic Zaangc Diex bun yie mbuo duqv jiu-baang doic gox lunx m'jangc m'sieqv. Maaih deix mienh muoz daaih nziaauc nyei yaac maaih. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ih ndorm lengc jeiv nyei bun yie mbuo mbenc hnyouv baaix ceng buoqc zaangc meih, yaac oix mbenc hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Janx dingc ziangx maaih yietc norm hnoi houc maa houc die nyei hnoi. Ih hnoi se benx yie mbuo gapv zunv houc taux die nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih die, weic zuqc maaih die maaih maa, yie mbuo cingx maaih buonc duqv cuotv seix yiem norm baamh gen. Weic Ziouv benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo cingx daaih maaih ziangh maengc duqv ziangh jienv, yaac maaih lamh hnamv yiem norm seix zaangc. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zipv ih ndorm yie mbuo juangc jienv baaix ceng Ziouv yiem nzung, yiem yie mbuo juangc jienv mangc Ziouv nyei waac, juangc jienv mangc Ziouv nyei doz. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. A'jangv buatc maaih deix mienh muoz hnangv jaax mv gaengh duqv hiuv mbuo nor, ndau wuov se gorngv maaih mienh muoz nor, oix zieqv dangh mbuo oc. Maaih haaix dauh fai gorngv daaih nziaauc daaih buangh? O, ndau wuov nyei, tov souv jiez sin oix bun ndau wuov mienh muoz buatc. A'hneiv oc, a'hneiv zipv daaih nziaauc yie mbuo oc. Laengz zingh. Baengh orn ndorm oc. Ih hnoi haiz maaih njang-laangc gorngv niaa, fu'jueiv fungx text daaih gorngv, you are number one dad, mv baac zien nor, norm mengh naaic yie ndaam mv duqv lorqc. Mbuo maaih nduqc dauh number one dad hnangv se benx Tin-Hungh oc. Mbuo ih zanc jiez sin laengz zingh Tin-Hungh. nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix douc Ging-Sou kaux Ziouv muonz-muonz, oix liouh dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh liuz Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Ok, mv benx nyungc. Jiex mingh, yie dauh ceng yie nyei singx qiex. Dauh ceng Ziouv nyei singx qiex, dauh ceng Ziouv nyei singx dingc. Yie dauh ceng Ziouv nyei singx qiex, dauh ceng Ziouv nyei singx dingc. Yie fungc horc yie hnamv nyei sin, benx ndaangc nyei hungh ziex bun Ziouv Tin-Hungh. Yie fungc horc yie nyei singx nzung, benx ndaangc nyei hungh ziex Tin-Hungh. We bring sacrifice. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up to you sacrifices of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifices of joy. You may be seated. Zanc taux fongc horc. Ziouv, mbuo laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en bun yie mbuo. Meih benx yie mbuo nyei zien kuv die, yaac benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, dongh yie mbuo zanc-zanc qiemx zuqc yie mbuo daaih lorz meih. Ziouv, meih hnamv yie mbuo, weic meih nyei en yie mbuo cingx daaih maaih qangx maaih ziangh hoc benx yie mbuo ganh yaac benx die. Yie mbuo hiuv duqv se mv zeiz hungh hec, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih hnoi-hnoi muonz-muonz ziux goux yie mbuo, bun yie mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv yie mbuo qiemx zuqc nyei. Ih zanc yie mbuo taux fongc horc, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx aengx fungx yie mbuo nyei zinh nyaanh nzuonx weic zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei kuv fienx haih mingh taux dieh norm dorngx. Yie mbuo laengz zingh meih ih zanc yie mbuo hnangv naaiv fongc horc norm ziangh hoc bun meih, yie mbuo dorh ziangh daux gaux zengv Yesu mbuox. Aamen. Jiex mingh bun mbuo souv jienv baaux taux ih hnoi benx die nyei hnoi, ninh gorngv zuqc baaux die nyei nzung nor. Nzung fiev, mienh fiev daaih maaih leiz mv baac mbuo zoux mv taux oc. Dieh dauh hiuv mv baac yie nor zoux mv taux mv baac. Haaix zanc zoux dorngc fai maaih haaix muangx waac, oix deix ganh longc hnyouv nyei jauv, zungv zuqc Ziouv ceix jienv dorh yie maengc. Hnoi muangx yie nyei waac. O, meih gengh hnyouv longx, hnoi-hnoi njaaux yie, dorh yie gamh nzangc horpc Ziouv. Ziepc zuoqv nyei hnyouv korv-lienh nziex yie. Hmuangx doic gu'nyuoz maiv zien njien-youh. Aengx zoux yie nyei ndau kaux domh maengc. Haiz gengh haiz zaangc yiem yie hnyouv qaqv. Dorh Ziouv nyei hnamv nziex jienv la'daengh, bun baeqc maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. O die aac, O die aac, meih gengh hnyouv longx, hnoi-hnoi njaaux yie, dorh yie yangh ganh horpc Ziouv. Ziepc zuoqv nyei hnyouv korv-lienh nziex yie. Hmuangx doic gu'nyuoz maiv zien njien-youh. Aengx zoux yie nyei ndau kaux domh maengc. Haiz gengh haiz zaangc yiem yie hnyouv qaqv. Dorh Ziouv nyei hnamv nziex jienv la'daengh, bun baeqc maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Bun baeqc yietc liuz duqv Ziouv nyei fuqv. Nqa'haav diuh gorngv domh mienh nyei en-zingh, baaux taux naaiv nzung jangx zuqc mbuo zoux domh mienh zoux die se hnangv wuov Mose dorh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nor, bun mbuo hnamv taux gorngv se mv norm baamh gen se mbuo zoux die mbuo zuqc, mbuo nyei gong naaic se dorh mbuo fu'jueiv nzuonx taux mbuo nyei zien die yiem tin-dorngh wuov. Ih zanc mbuo yangh nyei jauv se dangh baav hnangv oc. Hnangv Mose dorh wuov I^saa^laa^en Mienh nor, dangh baav hnangv ninh zungv, ninh ganh zungv duqv bieqc wuov. Meih mbuo yietc zungv zueiz duqv oc, yie mbuo baaux lengc jeiv nzung. O, ok, zueiz duqv lengc jeiv nzung. nzunc oc. Fu'jueiv domh mienh, fu'jueiv domh mienh. Fu'jueiv domh mienh, weic Ziouv Yesu nyei dorngx, za'gengh oix zuqc, za'gengh oix zuqc dongh fiem, weic zuqc mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh. Oix zuqc hnamv longx, meih ganh hnangv haaix loz daaih. Dongh mienh dorh mbuo kouv kouv, ih zanc hlo daaih oix zuqc muangx waac. Mbuo zoux diex maac, mv baac oix zuqc hnamv longx. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz, dorh mbuo fu'jueiv mingh buoqc zaangc Ziouv. Tin-Hungh yaac gorngv, ninh oix ceix en bun nzoih dongh maiv nyauv lorqc nyei mienh. Tin-Hungh yaac laengz bun ninh baengh orn. Mbuo zoux ong-gux oix zuqc sienx wuonv taux daauh, zoux nyungc zeiv bun fun-faqv, dongh maengc longc nzuih hnyouv fuqv ninh mbuo. Zeiz meih mbuo nyei sai-gorx yiem fu'jueiv fungx, jiex buonc jiex hnamv ninh mbuo, ziouc bun meih ziangh duqv siou nyuonh ndaauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi benx die nyei hnoi, mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx benx yietc biauv mienh. Tin-Hungh liouc fuqv njiec taux die, liuz mbuo benx die liuz, diex hnoi mbuo aengx benx ong-gux liuz, mbuo nyei gong naaic mv haih jomc oc. Liuz mbuo nyei gong mbuo jiez gorn liepc Tin-Hungh nyei guoqv yiem mbuo nyei fu'jueiv, yiem mbuo hmuangv doic, liuz mbuo aengx zunh kuv fienx taux lungh ndiev. Mbuo oix gapv hnyouv daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv ndaangc. Okay, all God's precious children, come on up. We would like to pray for you and send you off to your Sunday school classes. Oh, they have special songs? Oh, I'm so sorry. I'm ahead of myself here. Not knowing that we have special song from the kids. Oh. Okay, all right. Well, they make the program even more special than what I has anticipated. So all dads, please stand up. Yietc zungv benx die nyei mienh souv jiez sin. Ninh mbuo oix dorh zingh nyeic daaih bun mbuo oc, dongh benx die nyei mienh wuov. Ndau wuov nyei naaic, liemh jienv ong oc, weic zuqc mbuo duqv benx die ndaangc, mbuo sai benx ong nor, mbuo benx ong nor, mbuo daaih benx jienv die aqv. Benx ong benx die nyei mienh souv jiez sin oc. Ninh mbuo fu'jueiv oix dorh zingh nyeic daaih bun mbuo liuz, ninh mbuo oix baaux lengc jeiv nzung bun mbuo muangx nor. Hnangv nor longx haic aqv. Okay. All right. Tov tiuv deix dien heuc wuov, deix meih zueiz ndaangc, zueiz jienv liuz ninh mbuo baaux liuz nzung daaih dorh ga'naaiv mingh bun nor oc. You may be seated. After the song, the kids will bring the gifts to you. Hnangv nor tov zoux die nyei mienh zueiz jienv liuz, ninh mbuo baaux liuz nzung daaih dorh zingh nyeic mingh bun meih mbuo nor. The world can be so noisy and confusing. It's easy for a child to feel so small. But there's a perfect plan in place to help me, created by the Father of us all, who gave me someone who lights the way with every step I take, someone who's always on my side, someone who cheers me on, who shows me right from wrong, who feels my heartache when I cry, someone who takes my hand and tells me that I can become who I'm striving to be. Oh, I sing my praises to the one who gave me you, for you are that someone to me. You tell me I am strong and full of promise, that faith in God will be my guiding star. I've seen you turn to Him for strength and solace, and I know who I am because of who you are. Someone who lights the way with every step I take, someone who's always on my side, someone who cheers me on, who shows me right from wrong, who feels my heartache when I cry, someone who takes my hand and tells me that I can become who I'm striving to be. Oh, I sing my praises to the one who gave me you, for you are that someone to me. You are that someone to me. fuqv yie oc. Yie souv He didn't wear no cape to fly, but he could fix the sky with just a smile or calloused hand. He helped me grow, he helped me stand. My first hero, my forever friend. Mbuo maaih lamh hnamv haic nyei nzipc torngx. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun goiv mbuo ziex dauh gong-mienh tengx jienv mbuo mbenc mv norm qangx maaih yietc nyeic maaih eix leiz nyei. Yaac laengz zingh haic yietc zungv baaux nzung mienh, mbuo nyei dorh nzung guanh tengx mbuo mbenc nzung, yaac puix ih hnoi nyei sic gen, yaac doix mbuo mbenc daaih nyei gong-bou. Laengz zingh yietc zungv gong-mienh yaac laengz zingh fu'jueiv maaih buonc hinc hnamv baaux orn hnyouv nyei nzung bun mbuo yietc zungv oc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv die, zoux die zoux ong nyei mienh, caux jienv mbuo nyei fu'jueiv oc. Ok, hnangv nor mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo duqv mv deix fu'jueiv, duqv mv deix gu'nguaaz-fun bieqc yie mbuo nyei ziangh maengc, bieqc yie mbuo nyei hmuangv doic, bieqc jiu-baang za'gengh longx haic. Ninh mbuo nyei hnamv za'gengh zien, ninh mbuo baaux nyei nzung, ninh mbuo gorngv nyei waac gengh yiem hnyouv cuotv daaih. Laengz zingh haic Zaangc Diex bun yie mbuo maaih nzipc torngx doic jiex doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec mv deix dorn mv deix sieqv nyei ziangh maengc. Ninh mbuo njiec ga'ndiev mingh bieqc ninh mbuo nyei Ging-Sou horqc. Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv njaaux nyei mienh, dorh nyei mienh, maaih noic dorh ninh mbuo, yaac zorqv Ziouv nyei waac daaih hungh heic nyei njaaux bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo zipv duqv yaac zanc jienv yiem hnyouv gu'nyuoz. Taux ninh mbuo buangh zuqc jaav nyei sic, buangh zuqc jaav leiz, ninh mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, mv tuix bouc oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Enjoy your Sunday school classes, and thank you for the special songs. Se gorngv haaix dauh mv duqv nor, mv deix maaih norm zuov jienv oc. Ok, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv daaih gapv doic juangc jienv houc. Ih hnoi se benx die nyei hnoi. For those of you who prefers to hear the sermon in English, you can make your way downstairs. If you prefer to sit up here and listen to the sermon in Mien, you're welcome to do so. The scripture verses are in bilingual. However, my sermon is going to be predominantly in Mien. Laengz zingh die nyei hnoi, mbuo benx die nyei mienh, hmz hlaax wuov, mbuo duqv juangc jienv houc maa nyei hnoi, mbuo haiz, mbuo ndau wuov aqc duqv zuov nyei yietc hlaax nyei, mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie haiz zuov lauh deix nyei. Norm hlaax benx ndau wuov nyei die nyei hnoi, fai mbuo hinc hnamv bun taux benx die nyei mienh. A'hneiv zipv mbuo bieqc daaih caux jienv juangc hoqc fai kauv hoqc, tengx yie suiv dauh norm slide gaax. Ok, oix gorngv taux a'hneiv bun taux dongh wuov benx die nyei mienh, mv gunv mbuo benx die nzuonx fai mbuo benx ndau wuov nyei, mbuo maaih hopv nyorx die, fai mbuo maaih ndau wuov die nzuonx, fai mbuo maaih dongh wuov, mbuo mienh waac maiv gorngv nzoih ndau wuov nyei, die hlopv, die teix, fai mbuo benx jienv ndau wuov nyei, ninh mbuo heuc single dad. Mbuo ganh benx die yaac benx mbuo, maa yaac benx mbuo, mbuo yaac ndau wuov nyei liemh die liemh maa nyei gong-bou liuc leiz weic zuqc mbuo nyei m'sieqv dorn mv yiem, mbuo zuqc benx die benx maa bun mbuo nyei fu'jueiv wuov deix. Ndau wuov nyei bun taux ziex yiemc die, dongh benx die nyei mienh wuov deix oc. Tov Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac orn hnyouv mbuo ih hnoi benx zoux die nyei mienh. Yiem wuov hmz hlaax, mv norm ga'naaiv zoux gong. oix zuqc bangc ndo wuov cengx tengx yie nqa'haav. Yiem ndo wuov, zeiz nyei, yiem hmz hlaax mbuo duqv mangc taux maa se benx aengv die nyei, aengv Tin-Hungh nyei hnyouv. In May, we looked at mothers are the reflectors of God's heart. Today, we want to look at fathers are the reflectors of God's hands. Hnangv nor mbuo oix yietc dorh mbuo daaih mangc hmz hlaax, maa se hinc fai aengv Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz aeqv, bieqc naaiv luoqc hlaax daaih mbuo mangc taux die aengv Ziouv nyei buoz. Maa aengv Ziouv nyei hnyouv, die aengv Ziouv nyei buoz. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo oc. Yie zorqv dorngc ninh wetv jiex daaih ndo wuov zatv mv zuqc. Nor mbuo mangc deix Ging-Sou yiem Maako da'10 zaang 45 yiemc. Die hnangv haaix nor maaih buonc aengv taux Tin-Hungh nyei buoz yiem mv norm baamh gen, yiem mv norm lungh ndiev. Yiem Maako da'10 zaang 45 yiemc gorngv mbuox mbuo, Weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei buoz, ninh nyei gong yiem Ziouv Yesu. Ziouv Yesu njiec baamh gen biux mengh Tin-Hungh nyei za'eix, biux mengh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem tin-dorngh njiec baamh gen, yiem deic nyuoqc, yiem Ziouv Yesu gorngv nyei waac hinc cuotv. Hnangv naaic, Ziouv Yesu gorngv ninh ganh, ninh daaih norm baamh gen ninh benx hungh dorn, zoix hungh nyei hungh, zoix ziouv nyei ziouv, mv baac ninh mv zeiz daaih lorz mienh fu-sux ninh. Ninh daaih weic fu-sux mbuo. Mbuo yaac buatc za'gengh hnangv nor. Yesu daaih baamh gen hinc hnamv dorh Tin-Hungh nyei hnamv yiem tin-dorngh njiec taux norm baamh gen bun mbuo lungh ndiev baamh mienh. Yesu ganh yaac duqv gueic njiec zorqv bunh zaangh wuom daaih, zorqv ziqc jauv sai jienv gueic njiec tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux, fu-sux baamh mienh. Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc nyungc-nyungc longx nyei ninh bun nzengc mbuo baamh mienh, ninh ganh duqv zipv siouc kouv. Mbuo aengx buatc yiem Lugaa 19 zaang da'10 yiemc. Lugaa 19 zaang da'10 yiemc gorngv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Yesu aengv Tin-Hungh nyei buoz njiec baamh gen daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Dingx laaih nyei mienh se benx mbuo cuotv seix daaih, mbuo maiv hiuv duqv zien jauv-louc, mbuo maiv hiuv duqv zien ziangh maengc nyei gorn. Aeqv, mbuo hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm seix zaangc setv mueiz daaih duqv leih mv norm baamh gen bieqc tin-dorngh guoqv wuov, mbuo yangh dorngc mi'aqv. Lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh cuotv seix daaih, doic nzipc doic, seix nzipc seix, gan jienv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv buoqc zaangc mienv, buoqc zaangc ong-taaix, doic jiex doic nyei zoux bun mbuo Iu-Mienh dingx laaih. Liuz aeqv, Yesu hiuv duqv mbuo benx dingx laaih nyei mienh. Dingx laaih se yiem lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh dingx laaih mi'aqv. Aeqv, mbuo kungx yangh jienv pien nyei jauv, dorngc nyei jauv mingh, setv mueiz daaih mv duqv njoux. Aeqv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix zuqc bun yie nyei Dorn njiec baamh gen mingh dorh dingx laaih nyei mienh duqv njoux. Yesu za'gengh hnangv naaic, njiec baamh gen dorh mbuo dingx laaih nyei mienh, zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo baamh mienh, Tin-Hungh ndongc haaix oix njoux mbuo. Aeqv, Tin-Hungh bun ninh daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, die se benx hinc Tin-Hungh nyei hnamv. Da'yietv, hinc hnamv nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Die zoux nyei gong oix zuqc hinc hnamv nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Die zoux nyei gong oix zuqc cuotv liuz Tin-Hungh benx da'yietv bun die. Da'nyeic nyungc hnamv, da'nyeic yiemc hnamv, da'nyeic caax hnamv se die oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Mbuo buatc Ging-Sou yiem E^fe^so Ging-Sou ziex norm dorngx njaaux mbuo taux gorngv, cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei hnamv oix zuqc benx die nyei mienh oix zuqc bun mbuo nyei auv. Da'faam caax nyei hnamv se bun njiec taux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaic benx die nyei mienh mbuo duqv hoqc taux mv deix jauv, mbuo duqv buatc mv deix jauv. Da'yietv mbuo nyei hnamv oix zuqc bun Tin-Hungh ndaangc, weic zuqc mbuo duqv zipv zien hnamv yiem Tin-Hungh daaih liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih bun cuotv ganh dauh. Se gorngv die mv maaih hnamv yiem Tin-Hungh daaih, mv maaih haaix dauh die haih ziepc zuoqv nyei hnamv ninh nyei auv. Zien hnangv naaic. Die maiv duqv zien hnamv, mbuoqc horngh nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, guangc zuiz nyei hnamv, zipv daaih ndo wuov nyei aengx baeqc baeqc bun cuotv ganh dauh. Die mv duqv zipv nyungc hnamv, die maiv haih bun ganh dauh. Hnangv naaic cuotv liuz die oix zuqc hinc yiem ninh nyei buoz-zaux zoux nyei gong hnamv nzuonx bun Tin-Hungh, ninh oix zuqc hnamv ninh nyei auv. Liuz aeqv, da'faam caax hnamv fu'jueiv. Mbuo mv maaih ziangh hoc dongh mv deix mv norm ndo wuov zorngh naaiv hnangv, mbuo zungv maaih camv nyei oix zuqc porv mengh, mv baac mbuo ndo wuov nyei mv mingh naaic. Mbuo mangc jienv mbuo nyei, guv jienv mbuo nyei houx-dauh mingh. Singx Nzung Sou 133, dongh jiez gorn wuov douc. Mbuo buatc A nor dongh jiez gorn wuov douc, se gorngv B nor benx dueiv wuov douc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh taaih ninh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv benx die nyei mienh ndongc haaix hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Die nyei mienh ndongc haaix siev jeiv weic mbuo nyei fu'jueiv. Aeqv, Tin-Hungh hnamv mbuo gauh camv jiex mbuo nyei die haih hnamv mbuo. Zeiz nyei, se gorngv mbuo gorngv taux die, dongh mv norm hnoi naaiv maaih ziex dauh zungv mv zeiz hungh hec nyei jiex die nyei hnoi. Maaih ziex dauh taux mv norm hnoi haiz ndaauv gau, haiz maaih wuom-mueic liouc, haiz hnyouv mun gau, jangx taux nzuonx nqaang, yie nyei die ndongc haaix zoux doqc bun yie, nyei die ndongc haaix hoic yie, nyei die ndongc haaix zoux cunv bun yie, yie cuotv seix daaih nyei die zorqv yie mbuo guangc jienv doh doh naanc naanc nyei hnangv nor yiem lungh ndiev, yiem seix zaangc. Yie nyei die mv gunv yie, mv guen yie, fai ih zanc yie ndongc naaiv nyei waaic, yie ndongc naaiv nyei jomc weic yie nyei die zoux hoic yie. Weic yie nyei die hnangv nor zoux bun yie, ih zanc yie benx yietc dauh ga'naaiv mbai, ih zanc yie benx yietc dauh maiv haih zoux mv cuotv banh zeic nyei mienh. Maaih ziex dauh taux die nyei hnoi maiv oix haiz taux die nyei hnoi, weic zuqc saauv nzuonx nqaang, mangc nzuonx nqaang, yie mv hiuv duqv gorngv yie nyei die naaic dongh haaix dauh. Nyei die zoux longx bun yie nyei naaic yietc nyungc yie yaac mv haih saauv mv duqv. Mv baac nyei die zoux hoic yie nyei camv gau, yie saauv maiv zienx. Maaih mienh taux die nyei hnoi maiv haih jiex mv duqv norm hnoi. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv mbuo nyei cien die, ninh haih dauh baav cien die haih hnangv nor zoux bun fu'jueiv, mv baac Tin-Hungh gorngv, yie zungv oix zoux gauh longx naaic bun meih mbuo. Mv maaih die mv maaih maa yiem mv norm seix zaangc nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh maiv guangc mbuo, maaih Tin-Hungh maiv nqemh mbuo, maaih Tin-Hungh maiv funx gorngv mbuo zoux jiex daaih ndongc haaix waaic. Ninh mborqv jaax-zinh bun yietc zungv mbuo baamh mienh fih hnangv nzengc. Yiem deix mbuo hnangv haaix nor zipv, yiem deix mbuo hnangv haaix nor hiuv. Hnangv nor mv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo baamh mienh, lengc jeiv nyei dongh taaih ninh wuov deix. Ih ndorm mbuo yiem naaiv mbiouh mbiouh nyei baaux nzung buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv baaux nzung gorngv saauv taux die nyei en-zingh, za'gengh longx haic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih die yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou gorngv taux die hnangv haaix nor aengv Tin-Hungh nyei buoz. Mbuo mangc taux Ging-Sou taux die hnangv haaix nor aengv Tin-Hungh nyei buoz. Janx nyei, yie dorh deix janx waac caux mbuo mienh nyei mbaih jienv. Ging-Sou dorh ziex yiemc ziex norm dorngx daaih bun mbuo jangx taux Tin-Hungh se benx haaix dauh, Tin-Hungh se benx haaix nyungc bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo mangc Ging-Sou nor, Janx nyei waac gorngv ndo wuov nyei, die se beiv hnangv goux ba'gi yungh mienh. Die beiv hnangv goux ba'gi yungh mienh. Yiem Singx Nzung 23 zaang, Ging-Sou duqv mbuox mbuo gorngv mbuo baamh mienh cuotv seix daaih mouz dauh se mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh dorh mbuo daaih beiv taux mbuo se hnangv ba'gi yungh. Ba'gi yungh se benx yietc nyungc saeng-kuv dongh wuov maiv haih mangc duqv go, maiv haih gunv, maiv haih ndo wuov mbungh taux gamh nziex nyei jauv. Haaix nyungc yiem nza'hmien maengx nor mbuo kungx mangc jienv wuov hnangv. Miev nyiemz mbuo mangc jienv wuov nyanc jienv mingh hnangv mbuo. Mv gunv wuov ndaangc maaih nda'maauh, mv gunv wuov ndaangc maaih hiuang-hienv, mv gunv wuov ndaangc maaih kamx maaih mbaengx haih ndortv, mv maaih ba'gi yungh goux nyei ba'gi yungh naaic, mv maaih ba'gi yungh ziouv goux nyei ba'gi yungh naaic, za'gengh maiv haih ziangh mv duqv ndaauv. Ninh mbuo ganh haih ndortv kamx, ninh mbuo ganh haih ndortv mbaengx, ninh mbuo ganh haih ndortv njiec wuom-baamc zaeqv jienv za'naaic mv haih cuotv. Ba'gi yungh yaac benx daamv faix daamv mapv haic nyei mienh. Se gorngv mbuo goux ba'gi yungh nyei mienh, mbuo yiem ndo wuov nyei mingh taux mingh jiex domh kaatv mborqv, mborqv ga'naaiv mbui mbui nyei haeqv ba'gi yungh, za'naaic sin zinx king njiec ndau haih daic nyei. Hnangv naaic ba'gi yungh gengh benx hngongx haic, benx daamv mapv haic, maiv maaih banh zeic haic nyei yietc nyungc. Ndo wuov Ging-Sou dorh mbuo daaih beiv taux gorngv mbuo baamh mienh se hnangv ba'gi yungh nor, qiemx zuqc ba'gi yungh ziouv. Tin-Hungh benx mbuo nyei ba'gi yungh ziouv. Yiem Singx Nzung Sou 23 zaang. Mv daan naaic hnangv, ndo wuov Cuotv I^yipv 15 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh benx mbuo nyei baeng-bieiv. Mbuo oix mingh mborqv jaax qiemx zuqc baeng-bieiv. Tin-Hungh benx mbuo nyei baeng-bieiv. Mbuo buatc Cuotv I^yipv wuov, Tin-Hungh benx mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei baeng-bieiv, dorh jienv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv haih mborqv duqv hingh ziex baan jaax gengh hlo gau, ninh mbuo zoqc ninh mbuo faix gau, mv baac ninh mbuo mborqv duqv hingh ziex guanh, ziex guanh, ziex guanh nyei baeng. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 29 zaang da'10 yiemc mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh benx mbuo nyei hungh diex. Tin-Hungh benx mbuo nyei Tin-Hungh, yaac benx mbuo nyei hungh, benx mbuo nyei hungh diex. Mv zeiz ndo wuov hungh diex mangc baeqc fingx mv jiex, mv zeiz hungh diex dongh wuov mv guaax hnyouv mv gunv taux baeqc fingx nyei hungh diex, mv baac benx leiz zingx haic nyei leiz, hnyouv ndaauv haic nyei leiz, baengh fim haic nyei Tin-Hungh goux longx ninh nyei baeqc fingx wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou aengx mbuox mbuo gorngv yiem I^saa^yaa 29 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh benx nanv nie zaangc. Tin-Hungh benx nanv nie zaangc. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh, dauh dauh mienh Tin-Hungh longc nie nanv daaih. Tin-Hungh biomv qiex bieqc nie, nie cingx daaih maaih maengc, ziangh benx mbuo baamh mienh yiem mv norm lungh ndiev. Tin-Hungh benx nanv nie zaangc. Tin-Hungh oix nanv haaix nyungc benx haaix nyungc yaac duqv nzengc. Tin-Hungh benx yietc dauh ndo wuov nyei nanv nie zaangc. Yiem Yaagorpc Ging-Sou da'2 zaang 23 yiemc, Tin-Hungh benx mbuo nyei a'nziaauc doic. Tin-Hungh hiuv duqv maaih qangx mbuo ndoqc, maaih qangx mbuo gengh ndoqc haic, mbuo nyei auv-jueiv haih guangc mbuo, mbuo nyei nqox haih guangc mbuo, mbuo nyei domh mienh diex maac haih guangc mbuo, maaih ziex dauh hnamv haic mbuo nyei mienh haih guangc mbuo, zoux bun mbuo ndoqc, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix benx mbuo nyei a'nziaauc doic. Tin-Hungh oix benx mbuo nyei a'nziaauc doic. Se gorngv mbuo jangx duqv ndo wuov wuonh waac, ninh gorngv taux ninh maaih qangx ninh za'gengh ndoqc gau taux ziangh hoc ninh maiv oix ziangh, ninh maiv hiuv duqv ziangh aqv. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Yie benx meih nyei doic, tengx ninh jiex duqv norm qangx daaih. Ih zanc naaiv ninh maaih baamh mienh nyei doic yiem ninh nyei sin hlen. Hnangv naaic, Tin-Hungh benx mbuo nyei doic dongh wuov mbuo ndoqc jiex nyei ziangh hoc. Naaiv norm qangx Tin-Hungh weic zuqc mbuo mv maaih mienh div duqv liuz aeqv, Tin-Hungh haih duqv bieqc daaih benx mbuo nyei doic. Ging-Sou aengx mbuox mbuo yiem Yo^han 16 zaang 13 yiemc gorngv Tin-Hungh benx mbuo nyei fin-saeng caux Tin-Hungh benx mbuo dorh jauv nyei mienh. Tin-Hungh benx mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo, aeqv, mbuo benx dorngc jauv nyei mienh, aeqv, ninh benx dorh jauv nyei mienh dorh mbuo. Hnangv nor, die oix zuqc maaih buonc aengv taux Tin-Hungh nyei buoz. Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh zoux nyei jauv gauh camv jiex ndaangc naaiv, mv baac yie kungx dorh mbuo daaih mangc juqv nyungc. Hnangv naaic, die benx aengv Tin-Hungh nyei buoz, mv deix naaiv benx fangx zeiv dongh mbuo benx die nyei mienh oix zuqc hoqc zoux. M'ndorm mbuo haiz buv gorngv taux gorngv, ndo wuov nyei maaih ziex nyungc ninh zoux mv taux, yie gorngv mbuox ninh gorngv, Buv aac, yie yaac fih hnangv nyei lorqc. yie baac zoux mv taux. Maaih ziex nyungc mbuo oix zoux weic mbuo nyei fu'jueiv, mv baac mbuo zoux mv taux. Aeqv, dongh wuov mbuo zoux mv taux nyei dorngx, aeqv, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo manc-manc hoqc zoux jienv mingh. M'nziex ndau wuov nyei zoux mv duqv bun mbuo nyei fu'jueiv aqv, mbuo nyei fu'jueiv gox nzengc aqv, mv baac m'nziex haih zoux bun gu'nguaaz-fun. Se gorngv mbuo gorngv gu'nguaaz-fun yaac mv maaih, mbuo haih zoux bun ganh dauh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic, zoux longx nyei jauv se maiv haih ndau wuov nzengc. Maaih ziex norm qangx bun mbuo haih zoux. Naaiv mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv bun taux mbuo liuz aeqv, benx die nyei mienh mbuo seix hoqc seix zuotc mangc gaax haih zoux duqv ndongc haaix. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc. Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, se gorngv, naaiv se die nyei yietc nyungc die nyei buonc gong se, die se benx ziux goux hmuangv doic nyei mienh. Mbuo benx die se benx ziux goux hmuangv doic nyei mienh. Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic. Se gorngv haaix dauh benx die nyei mienh maiv liuc leiz maiv ziux goux ganh nyei hmuangv doic nor, Ging-Sou gorngv wuov dauh benx hnangv haaix nor? Wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Uv, hniev gau bun mbuo. Hnangv naaic, mbuo benx die nyei mienh, mbuo nyei gong-bou se benx ziux goux hmuangv doic. Ziux goux hmuangv doic, mbuo zorqv Ging-Sou daaih benx gorn-ndoqv, mbuo zorqv Ging-Sou daaih benx faanx caengx jienv duih mbiungc nyei ziangh hoc haih tengx torngv mbiungc, taux mba'hnoi jorm nyei ziangh hoc haih tengx torngv laangh bun mbuo nyei fu'jueiv. Die benx ziux goux hmuangv doic nyei mienh. Yiem Singx Nzung 91 zaang da'4 wuov yiemc, die benx beu torngv hmuangv doic. Die benx ziux goux hmuangv doic, die benx beu torngv hmuangv doic nyei mienh. Singx Nzung Sou 91 zaang da'4 yiemc mbuox mbuo gorngv, ninh zungv longc ninh nyei ndaatv, naaiv se Tin-Hungh, ninh wuov dauh naaiv se Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv longc ninh nyei ndaatv gomv jienv meih. Yiem ninh nyei ndaatv ga'ndiev ziouc bun meih maaih ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih beu jienv. Tin-Hungh beu goux mbuo hnangv mbuo mangc mv kuaaiv fangx. Ei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv hnoi-hnoi muonz-muonz Saadaan buonv ninh nyei forng-cang. Saadaan buonv forng-cang daaih cunx mbuo Giduc mienh. Naaic se benx seix hnyouv nyei sic. Hnoi-hnoi maaih seix hnyouv nyei sic daaih buangh mbuo Giduc mienh. Singx Lingh tengx mbuo simv cuotv ziex nzunc. Maaih nzunc baav mbuo simv cuotv, Tin-Hungh bun fin-mienh daaih njoux mbuo ziex nzunc. Yie mbenc yiemc Ging-Sou jangx taux a'hmuangx ndau wuov nyei koi jienv cie nzuonx, ndau wuov yietv taux douh siqv, taux yie nyei, yie zuov douh siqv douh maeng mingh aeqv, maeng daaih liuz aeqv, yie jiex maaih dauh janx nor koi cie wuov jiex njiec seix gau. Yie ganh liemh nzeih mengh baeqc gorngv naaiv hnangv jaax ndau wuov mv doix-diuc, yie caaiv nzengc, caaiv nzengc dingh hnangv ninh za'naaic jiex yie wuov ndaangc siepv gau. Se gorngv yie aengx mingh, yie mv ging hnyouv, yie mingh diqv dien nor, ndongc naaic siepv, yie hnamv daaih yie nyei sin zaangc naaiv mbungv zungv maaih nauv fai mv daic mv baac nziex zungv nauv nziex haih benx mienh waaic mienh. Yietc norm sic gen hnangv haiz orv sui gau. Hnangv naaic, Singx Lingh beu mbuo ziex nzunc. Tin-Hungh bun fin-mienh njoux mbuo ziex nzunc. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo gorngv, O, wuonh qiex longx haic aqv. Janx waac gorngv nor, lucky haic aqv. Maiv zeiz lucky day, maiv zeiz wuonh qiex longx nyei hnoi. Tin-Hungh bun fin-mienh mingh njoux meih, tengx mbuo simv duqv cuotv nyei hnoi. Hnangv nor, Tin-Hungh beu goux mbuo, Tin-Hungh benx mbuo nyei domh torngv-baaih, Tin-Hungh benx mbuo nyei fiuv-torngv-baaih, aeqv, benx die nyei mienh ziex nzunc mbuo nyei gong hnangv nor diev weic mbuo nyei fu'jueiv, beu goux beu torngv mbuo nyei auv-jueiv. Mbuo mangc taux Benx die nyei mienh mbuo nyei, mbuo guaax hnyouv nyei jauv. Benx die nyei mienh oix zuqc guaax hnyouv camv nyungc haic oc. Mbuo oix zuqc ndo wuov nyei liuc leiz ga'naaiv jaax. Yiem Meiv Guoqv deic-bung hlaax-hlaax mbuo gengh maaih ga'naaiv jaax camv gau, ziex nyungc ziex nyungc ga'naaiv jaax oix zuqc jaauv, oix zuqc liuc leiz. Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung daaih biaux mv ndutv. Da'yietv mbuo biaux mv ndutv nzou-zinh. Da'nyeic mbuo biaux mv ndutv ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc jaauv nyei ga'naaiv jaax fai mbuo nyei bills. Mbuo biaux mv ndutv aqv. Da'faanh yiem Meiv Guoqv deic-bung aqv, nzou-zinh mbuo daaih oix zuqc bun, ga'naaiv jaax mbuo daaih biaux mv ndutv aqv. Mv gunv mbuo maaiz ndutv mbuo nyei biauv mv baac meih daaih oix zuqc bun jienv nzou-zinh nyei. Die guaax hnyouv taux mv deix. Die guaax hnyouv taux hmuangv doic wangc siangx nyei jauv, hmuangv doic nyei buonv-sin wangc siangx, hmuangv doic nyei lingh wuonh wangc siangx. Naaiv yietc nyungc benx die guaax hnyouv taux nyei gong. Die benx yietc dauh liuc leiz gong-bou, lorz gong. Yiem Janx-Zei Guoqv ninh mbuo heuc maaic qaqv. Mbuo gorngv mingh ndo wuov nyei mingh bietv gong, mingh maaic gong. Janx-Zei Guoqv ninh mbuo gorngv mingh maaic qaqv, dorh ganh nyei qaqv mingh maaic, zornc zinh zornc nyaanh. Naaiv benx yietc nyungc die guaax hnyouv nyei jauv. Die oix zuqc guaax hnyouv taux hmuangv doic nyei sienx fim. Dauh dauh die guaax hnyouv taux fu'jueiv nyei sienx fim. Dauh dauh die, dauh dauh maa lorqc, dauh dauh die dauh dauh maa guaax hnyouv haic fu'jueiv nyei sienx fim. Die nyei gong. Naaiv dauh naaiv mienh, ninh nyei mbuox heuc Zanc, liemh zeih la'kuqv mi'aqv. Ninh doqc sou yiem Hà Nội, aav lamh deix ziangx. Ninh ziangx liuz nor, ninh duqv benx fin-saeng dorh mbuo mienh. Ninh longc Janx-Ba'miuh auv. Zinh ndaangc ninh haiz sienx Tin-Hungh mienh, naaic buatc sienx Tin-Hungh mienh jomc haic. Liuz aeqv, ninh ndo wuov mv kangv sienx. Nqa'haav hiuv duqv gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh zornc zinh zornc nyaanh zornc duqv mbu'ziex yaac mv gaux longc. Ndongc haaix zoux yaac kungx qiemx zaeqv hnangv. Mborqv nzaangc dorngc deix mi'aqv. Ndo wuov nyei, nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih liuz, buatc Tin-Hungh ceix fuqv njiec, ninh zoux duqv zoqc nyei, mv baac ninh maaih gaux longc. Mv daan maaih gaux longc hnangv, ninh aengx maaih gaux siou. Liuz ninh jorm hnyouv daaih doqc Ging-Sou yiem Hà Nội. Ninh hoqc Ging-Sou ziangx liuz nzuonx mingh, maaih buonc dorh jiu-baang. Liemh zeih la'kuqv ninh nyei mbuox mi'aqv. Ninh doqc Ging-Sou aav lamh deix ziangx yiem Hà Nội. Mbuo benx die nyei mienh, mbuo nyei jui gauh hlo mbuo. Benx die nyei mienh nyiex ga'naaiv ziex nzunc gauh hniev jiex mbuo ganh nyei hniev-soux. Jui gauh hlo gauh ndaauv mbuo. Ga'maeqc cepv buangv nzengc. Naaiv ga'maeqc, ndo wuov maeqc yangh an ningx gu'nguaaic nzengc. Naaiv benx mbuo nyei gong. Die nyei diqc daanz, o, naaiv maaih deix ninh ndortv mingh, ndo wuov ninh katv zuqc mingh, ninh gomv zuqc mingh. Naaiv wuov die nyei diqc daanz caux die nyei buoz benx liuc leiz gong-bou nyei mienh. Mbuo aengx mangc Ging-Sou yiem Yo^su^waa 24 zaang 15 yiemc. Yo^su^waa 24 zaang 15 yiemc gorngv taux die se benx hmuangv doic nyei lingh wuonh bieiv. Benx die nyei mienh dauh dauh mbuo benx hmuangv doic nyei lingh wuonh bieiv. Aeqv, mbuo dorh Yo^su^waa nyei waac daaih tengx mbuo jangx. Benx die nyei mienh mbuo jangx duqv mv yiemc Ging-Sou longx haic. Dauh dauh benx die nyei mienh maaih buonc jangx taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Yo^su^waa biux mengh bun I^saa^laa^en Mienh duqv hiuv taux gorngv ninh benx ninh mbuo nyei bieiv, ninh yaac benx hmuangv doic nyei bieiv. Benx bieiv nyei mienh mbuo oix zuqc dingc hnyouv. Benx bieiv nyei mienh oix zuqc dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh haaix. Yiem naaiv mbuo buatc Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo ih hnoi maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh, fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mbuo mienh maaih deix daaih taux Meiv Guoqv deic-bung, lorz zinh lorz nyaanh, zornc zinh zornc nyaanh hungh hec siepv camv gau, maaih deix la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih taux Meiv Guoqv deic-bung, maaih qangx zornc zinh zornc nyaanh zoux saeng-eix, maaiz duqv ziex norm ziex norm biauv, maaih ziex nyungc ndo wuov nyei hei, maaih ziex norm poux liuz aqv, liemh mv maaih qangx duqv kungx fu-sux Tin-Hungh. Taux leiz-baaix hnoi yaac an duqv njiec mv ndo wuov ganh dauh mingh fu-sux Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei gong-bou jienv, mbuo maaih saeng-eix oix zuqc tiux, mbuo nyei saeng-eix jienv gau oix zuqc liuc leiz. Maaih ziex dauh za'naaic bungx ndortv ninh mbuo nyei sienx fim yaac. Mv baac ndo wuov nyei Yo^su^waa gorngv, meih mbuo oix buoqc zaangc meih mbuo nyei zienh, zinh ndaangc ong-taaix-ngaeqv nyei zienh fai ih jaax yiem naaiv mv norm deic-bung nyei zienh sueih meih mbuo. Yie caux yie nyei hmuangv doic, yie mbuo oix dingc fu-sux Ziouv, benx die nyei mienh, mbuo nyei gong dorh mbuo nyei hmuangv doic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Benx die nyei mienh hiuv duqv jauv caux dorh jauv caux maaih domh daamv nyei mienh. Benx die nyei mienh, ziex nzunc mbuo gengh oix zuqc benx hiuv jauv. Mbuo dorh jauv caux mbuo oix zuqc maaih domh daamv nyei mienh. Se gorngv mbuo nduqc nyungc za'eix haih dorh duqv mbuo nyei hmuangv doic yiem mv norm dorngx mingh wuov norm dorngx, maaih yietc norm cie-ndortc. Mbuo maaih biei hmuangv mienh, nduqc norm za'eix haih dorh duqv mbuo nyei hmuangv doic yiem mv norm dorngx mingh taux norm dorngx, mbuo daaih mv haih fungc zoux aqv. Hnangv dauh die nor, dorh dauh fu'jueiv zueiz wuov ndaangc, maaih dauh yiem mbu'ndongx, mbuo nyei m'sieqv dorn yiem nqa'haav. Za'gengh oix zuqc hnangv nor yaac daaih mv haih fungc zoux. Mv baac goux longx mbuo nyei hmuangv doic, mv dungx bun yietc dauh ndortv cie-ndortc, bun yietc zungv caux jienv mingh taux dorngx. Mv dungx mingh gau ndortv dauh, mingh gau ndortv dauh, aav dangh taux dorngx, aa yoc, jaa haaix nzengc mi'aqv wuov deix. Dingh laaih nzengc mi'aqv. Maaih ziex dauh die dorh gau hmuangv doic mingh mv taux dorngx. Mingh taux dorngx za'gengh zoqc nyei. Jiez gorn hmuangv doic camv nyei, gunv zoux gunv dingh laaih dauh, gunv zoux gunv dingh laaih dauh, setv mueiz daaih maaih i ziex dauh caux mbuo yiem hnangv. Ih jaax hnoi nyei die camv haic hnangv nor. Bun mbuo benx hiuv jauv nyei die, bun mbuo benx dorh jauv nyei die, caux bun mbuo benx daamv hlo nyei die, haih dorh duqv mbuo nyei hmuangv doic baengh orn nyei, hnangv Meiv Guoqv waac gorngv safe nyei, mingh taux dorngx, mingh taux Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei dorngx. Cong-Mengh Sou 20 zaang da'7 yiemc, 20 zaang da'7 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, zoux duqv zingx nyei kuv mienh, ninh nyei dorn-jueiv duqv fuqv. Zoux duqv zingx nyei die, ninh nyei dorn-jueiv duqv fuqv. Mbuo benx die nyei mienh oix zoux mbuo nyei buonc gong liuz bun Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec taux mbuo, aengx yiem mbuo liouc taux mbuo nyei fu'jueiv, yiem mbuo nyei fu'jueiv aengx liouc jienv mingh ziex doic ziex doic nyei. Ging-Sou gorngv, zoux duqv zingx nyei kuv mienh, zoux duqv zingx nyei kuv die, ninh nyei fu'jueiv oix duqv fuqv. M'nziex yiem mbuo mv doic, mbuo zoux nyei gong kouv gau. Mbuo haiz zoux duqv mbuo naaiv hnangv, mv baac zoux mv maaih domh banh zeic. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv Tin-Hungh haih longc ninh mbuo zoux domh banh zeic ndongc haaix hlo. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv wuov douc Tin-Hungh haih longc ninh mbuo zoux domh banh zeic ndongc haaix hlo. Mbuo nyei buonc dongh Tin-Hungh bun jienv mbuo wuov, mbuo ziepc zuoqv nyei zoux mbuo nyei buonc. Liuz aeqv, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv njiec Tin-Hungh nyei buonc. Yie dorh mbuo hlaau setv mueiz mbuo ih ndorm juangc jienv mangc nyei Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, naaiv se gorngv taux die. Aeqv, mbuo benx fu'jueiv, se gorngv mbuo nyei die corc yiem nyei, mbuo corc maaih die nyei nor, mv deix waac juix njiec bun taux benx fu'jueiv nyei mienh. Mv gunv mbuo haaix norm hnyangx-jeiv, da'faanh mbuo daaih maaih jienv die, mbuo daaih benx mbuo nyei die nyei dorn, benx mbuo nyei die nyei sieqv, aeqv, mbuo daaih benx fu'jueiv bun mbuo nyei domh mienh. Mv deix waac bun taux benx fu'jueiv nyei mienh. Nangh nangv nor, hlaau, nangh nangv nor, benx fu'jueiv nyei buonc, mbuo nyei buonc gong se zipv mbuo nyei die. Mv gunv mbuo nyei die ih zanc ninh nyei buonv-sin ndongc haaix henv ndongc haaix hei, mbuo nyei die ninh hnangv haaix nor longx nyei fai henv nyei fai, maiv mbienc yietc deix la'nyauv gau mbuo zipv ninh, zipv ninh, accept Him. Maaih mienh mv zipv ninh mbuo nyei die, mv zipv ninh mbuo nyei maa, gox daaih nyauv haic, caux jienv yie mbuo yiem nyauv haic, oix zuqc qiemx qaqv haic liuc leiz. Ih jaax hnoi yie mv zeiz gorngv dongh wuov mv zipv die mv zipv maa caux mbuo yiem nyei mienh, yie mv zeiz gorngv taux m'deix. Maaih deix haih zoux duqv nyei mv baac mv zoux, aeqv, sueih binc die maa ganh yiem, sueih binc die maa ganh ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei. Jiex daaih ih jiex hnoi maaih fu'jueiv heuc ninh guangc jienv ninh mbuo nyei die, mv guen mv goux mv gunv ninh mbuo nyei die. Butv baengc yaac mv mingh mangc, qiemx zuqc nyanc ndie yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor nyanc. Die jiez sin daaih la'guaih huaax nyau duqv mbu'ziex ndie, za'naaic hlorv dapv nzuih. Maiv mbienc yietc deix, yie mv oix gorngv ninh mbuo nyei mbuoqc. Zuov duqv ndau wuov nyei camv hnoi deix, ndau wuov mv haiz die nyei fienx, heuc mingh yaac mv zorqv dinc. Mingh taux mbuox general manager koi gaengh bieqc daaih, die zungv mv yiem, die nyei sin zungv ngaengc lauh aqv. Zipv mbuo nyei die. Respect him, taaih mbuo nyei die. Mv gunv mbuo nyei die, mbuo dorh daaih beiv mangc ganh dauh, ganh dauh nyei die haih zoux duqv ziex nyungc banh zeic, puix duqv fai fu'jueiv taaih. Mbuo nyei die bun mbuo naaic dongh longx jiex mbuo nyei die haih bun hnangv. Mbuo oix mbuo nyei die bun mbuo gauh camv, dongh ninh mv maaih wuov ninh daaih mv haih bun aqv. Taaih mbuo nyei die, taaih ninh, zipv ninh, taaih ninh. Da'faam, tongx nimc, tongx nimc mbuo nyei die. Ging-Sou gorngv, haaix dauh tongx nimc ninh nyei domh mienh, yie oix bun ninh ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem norm baamh gen. Mbuo ih jaax hnoi nyei mienh maaih camv haic, ziangh mv duqv ndaauv yietc deix, nzuonx seix siepv gau, maaih sic maaih baengc ziex nyungc benx cuotv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mv tongx nimc ninh mbuo nyei domh mienh, ninh mbuo teux ninh mbuo mv muangx waac, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih zoux bun ninh mbuo ganh nyei maengc nangv. Doix Ging-Sou gorngv nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo ziangh yiem seix zaangc, ninh mbuo nyei maengc mv ndaauv. Mv zeiz Tin-Hungh jamv ninh mbuo nyei maengc nangv, ninh mbuo ganh mingh zoux cuotv sic hoic ninh mbuo. Hnangv naaic, taaih Tin-Hungh, taaih domh mienh, Tin-Hungh nyei buang nyei waac ziouc buang taux mbuo. Da'feix, orn hnyouv die. Dauh dauh die qiemx zuqc mbuo orn hnyouv ninh. Ih jaax hnoi nyei die maaih camv haic, ninh mbuo haih ndortv hnyouv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo oix bun fu'jueiv ziex nyungc longx gau, ninh mbuo bun mv duqv, liuz fu'jueiv maiv a'hneiv ninh mbuo. Ninh mbuo oix zoux domh banh zeic bun fu'jueiv buatc, mv baac ninh mbuo maiv haih sou maiv haih nzaangc, ninh mbuo maiv haih zoux domh banh zeic. Ziex dauh domh mienh mv duqv fu'jueiv taaih ninh mbuo. Ih jaax hnoi maaih die camv haic, fu'jueiv oix hemx maiv hemx, oix gorngv doqc oix gorngv doqc. Ndau wuov nyei gorngv mienh waac, za'heix die hiuv, longc janx waac hemx, longc janx waac gorngv die mv hiuv. Maaih camv nyei die mv duqv fu'jueiv orn hnyouv ninh mbuo. Maaih camv nyei die mv duqv fu'jueiv taaih ninh mbuo. Die, dongh ninh mbuo zoux longx nyei ziangh hoc, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo ceng deix ninh mbuo, compliment, compliment, gorngv saauv deix die nyei en zingh, saauv deix die nyei banh zeic. M'njiex ih zanc ninh zoux mv duqv, mv baac mangc nzuonx nqaang, die zoux duqv camv haic bun mbuo. Saauv deix die zoux longx nyei jauv, orn deix die nyei hnyouv. Zien-zien benx die nyei mienh, ninh mbuo gox daaih, ninh mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh. Ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo maaiz siang-cie bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo maaiz ndau wuov nyei jiem-limc fai haaix nyungc ga'naaiv bun ninh mbuo. Gauh camv gox nyei die oix duqv zipv fu'jueiv nyei hnamv, oix buatc fu'jueiv, oix haiz fu'jueiv nyei qiex, oix buatc fu'jueiv nyei hnamv. Dongh naaic hnangv. Weic zuqc mbuo bun ga'naaiv camv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih longc aqv. Mbuo bun longx-longx nyei ninh mbuo mv haih longc aqv. Mbuo bun cie siang-siang nyei ninh mbuo yaac mv haih niouv aqv. Ninh mbuo gauh camv nyei die qiemx zuqc mbuo nyei hnamv. Setv mueiz nyei fangx bun taux mbuo mangc. Mbuo benx haaix dauh? Mbuo benx die nyei mienh. Maaih dauh lopc-miu, mangc gingx, buatc ninh ganh benx nda'maauh. Maaih dauh Ndaawitv fu'jueiv nyei, ninh oix zuqc mingh caux hieh mienh mborqv jaax. Lopc-miu caux nda'maauh haaix dauh gauh hlo, haaix dauh gauh henv? Ndaawitv caux hieh mienh haaix dauh gauh hlo, haaix dauh gauh henv? Qaqv, hlo, henv se mv zeiz yiem wuov dauh mienh ziangh nyei sin zaangc. Qaqv, hlo, henv se yiem deix wuov dauh mienh zieqv duqv gorngv ninh nyei domh qaqv yiem haaix. Haaix dauh benx ninh nyei Tin-Hungh, haaix dauh benx ninh nyei domh torngv-baaih, haaix dauh benx ninh nyei fiuv-torngv-baaih, zien qaqv yiem naaic cuotv daaih. Se gorngv lopc-miu, ninh hiuv duqv gorngv, yie benx lopc-miu, mv baac yie bangc Tin-Hungh nyei qaqv, yie zungv haih maaih domh nda'maauh nyei qaqv. Lopc-miu ziouc haih cui ninh ganh zoux cuotv naaiv nyungc banh zeic. Ndaawitv hiuv duqv gorngv zeiz nyei, yietc zungv mv deix baeng maanh, yietc zungv mborqv jaax nyei baeng gauh hlo gauh henv yie, yie fu'jueiv nyei, yie mingh mangc yungh nyei mienh yiem wuov jiex lomh ndiev hnangv. Mv baac yie nyei Tin-Hungh gauh henv jiex mv dauh hieh mienh. Yie nyei Tin-Hungh gauh hlo jiex mv dauh mv deix hieh mienh. Yie nyei Tin-Hungh dongh bun qaqv yie maeqv duqv jiepv nyei baac nquatv, mingh caangv duqv ndo wuov nyei ba'gi yungh cuotv daaih wuov, dongh dauh Tin-Hungh oix bun qaqv yie daix duqv daic mv dauh hieh mienh. Yietc dauh faix nyei fu'jueiv mingh mborqv daic, mingh daix, daix daic mv dauh hieh mienh, mbuo hiuv duqv nyei. Ninh bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Benx die nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei banh zeic taux haaix, mbuo ei wuov zoux. Dongh mbuo mv hiuv nyei, mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo mborqv mbuo nyei jaax bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh zungv oix bun qaqv benx die nyei mienh haih dorh duqv mbuo nyei hmuangv doic taux dorngx. Mv zeiz dorh mingh taux domh jauv dingh laaih ziex dauh, mv baac dorh duqv mbuo nyei hmuangv doic taux dorngx. Baengh orn die nyei hnoi bun taux mbuo yietc zungv benx die nyei mienh. Norm ziangh hoc tov jiu-baang mienh muoz-doic oix maaih buonc caux jienv yie mbuo daux gaux weic mbuo nyei die. Daux gaux weic mbuo nyei die.